Ih, musinna anjo mae iya. Iyo di, kesempatan, ada kolongku. Teai kolong. Pulau, pulau ini tolo. Apa dibilang pulau? Pulau kayak Pulau Bassi, Pulau Kagassingang. Jai deh, Pulau Batu. Oh, kata kolong. Tolo, buntu dompala. Anrai kalau manne, a'boya batu dalima, imboro' wara', kakuassemmo posoa. Allo bangngia a'jappa, appina'na mange-mange, ero' kaccini', nikana batu dalima. Ero' kaccini', nikana batu dalima. Maraeng kabusuko tu kawasenga, awasko. Jarrako anne punna lattoki bisnisku. Ahai, a'reja-reja. Punna u. Apa punna u? Ikau antu iye. Apa nakke? Ikau tena kulaunu. Nia' tonji raunge. Cini' kulaunu tanja'nae. Anne kulaukue. Ah, langu-langui. Anjo nikana eja bodo. Ah, kuisseng janu. Iya, para iya, niakkana lango-lango. Nania' todong angkana eja tanja'na. Ammaliomi ballinna, ero'mi lasibagei, sicurigai ballinna passawallanna, sicurigai ballinna passawallanna. Barang eroki kutai batu, nia' anrinni, nia' batu karang, nia' batu mawang, nia' batu batu, nia' batu weja, nipilemi batu apaya kiboya. Ika tena anggaung anjo batu-batunnu kau, ika tena nanganu, nakke batungku anrinni 1 M. Satu ember? Tena antu naung satu ember iya. Punna nibonei kabusi batu-batu memang satu ember batunnu, tapi batungku, ammalliomi nu. Anrai kalau manne, a'boya batu dalima, timboro' wara', kakuassemmo posoa, allo bangngia a'jappa, appina'na mange-mange, ero' kaccini', nikana batu dalima, ero' kaccini', nikana batu dalima. Insami batu-batunnu. Batu apa? Naja batungku iya. Batu apa rodo? Kako tere batunnu. Oi, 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 napakabusuki na'gea' monne. Cipurriji intu tolo. Napako nawa-nawai passawallannu. Punna batu mawang ja batunnu. Mentong annang jama-jamangku nakke ngapa, kai? Tenana siri'-siri'na, tena nia' buttina, tena nia' batunna. Awas, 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 awas! Batu intu nasambelaki taua, a'ge'ge' anrinni. Karena memang